Indonesia, kami akan melihat testimoni langsung dari Bapak Estepanus Talaperu dari Kota Ambon, Desa Wai. Bapak, bagaimana kemarin waktu Bapak sakit, batuk sampai keluar darah ya? Ya, batuk sampai keluar darah ya? Nah, yang terus pertama mulai batuk sampai keluar darah ya, sehingga ibu berikan saya obat. Lalu puji Tuhan, Bospro, ya. puji Tuhan saya sudah sembuh. Bapak minum selama dalam satu hari itu berapa kali Bapak minum? Minum setiap 2 jam. Ya, puji Tuhan. Ya. Dan Bapak Panus konsumsi propolis Bospro kemarin sekitar jam 8, setiap 2 jam 2 tetes, dan puji Tuhan sesak napas, batuk sudah berapa lama? Sudah sekitar 5 tahun. Sudah sekitar 5 tahun dan gejala bronkitis atau Iya. paru-paru basah, Iya. dan sudah masuk ke jantung. Dan puji Tuhan Bapak Stepan